Hello, I'm Panos Kotzathanasis and this is Asian Movie Pulse Interviews. Today I'm here with Mr. Nobuhiro Suwa, Dean of BAFA. How are you, Mr. Nobuhiro? How are you? Fine. I'm fine. So first question, how would you describe the purpose of the Academy? What are you trying to achieve? 目的としてはこのアカデミーの目的はアジア地域の若い映画人の育成、若い映画人のために寄与するというそういうことを目指しています。This BAFA Film Academy is aimed to foster the young filmmakers from Asia. 私は今年ディーンとして初めて参加させてもらったんですけれども、実はこれは以前は AFA アジアフィルムアカデミーとしてスタートして、これは2005年からスタートしています。Though I came here as a dean for the first time, this BAFA has been started since 2005 with the previous name was Asia Film Academy. で2022年からシャネルの全面的な支援を得て、BAFA、Busan Asian Film Academy という名前になって2年目になるそうです。So, with the full support from Chanel since last year, we had this program, BAFA, and so with the Chanel, this is the second year of operating this academy. And could you describe your role as a dean? What is exactly you have to do? はい、わかりました。このプログラムは若い映画人たち、かなり広範囲なアジアの若い映画人たちが集まっています。そこで、プログラムとしてはそのグループに分かれて2本の短編映画を最終的に制作して上映するっていうところまでで完結します。This program actually invites many Asian young filmmakers from the many regions in Asia, and when they come to this academy, they are supposed to make the two short films divided by the two groups, and they actually produce and complete the film and screen here. で、プログラムとしてはですね、もちろんそのシナリオからプリプロダクション、プロダクション、ポストプロダクションというプロセスを全部彼らは経験するんですけれども、このプロセスに2人のメンターがおよび2人とあるいはもっと専門的な、指導専門的なメンターも例えばスクリプトライティングとかそういう指導に当たる人もいますけれども、主に2人のメンターがついて、1人は韓国の監督、もう1人はポーランドの撮影監督の人がかなり付き添ってですね、彼らの技術的な指導をするメンターが2人います。で、私はディーンとして参加するんですけれども、その技術的な指導よりはどちらかというとそのフィロソフィカルな映画作家としての哲学的な部分で、彼らとを指導するという立場だと理解しています。So with this program, from the script, the participants involved in the whole process of the filmmaking, from the pre-production, productions, and post-productions. And for doing so, there are two other mentors. These mentors actually help them and then give them learning. But if there is a specifically required, then maybe there could be the mentor for the script. But usually the two mentors are actually teaching them, and one is a Korean director and the other one is a cinematographer from Poland. And so for my role, rather than teaching like technical skills, I actually tell more about like philosophy as an author or the artist. So I actually teach it in this part. And since you mentioned it, what do you think is the philosophy a director must have these days? Mentality, let's say. それは一言で言えることではないんですけれども、僕自身、それに毎年来るディーンとして参加する監督が違います。で、監督によってやっぱりそれは考え方が違うし、持っている哲学も違うと思います。
だから私は私が信じるものを伝えたいと思っていますけれども、そうですね、そこまでじゃあちょっととりあえず。Right, so it's hard to describe in a very short sentence when it comes to our philosophy. And every year we have a different dean for the academy. So maybe each dean has a different philosophies how they actually think about the cinema. But I would like to share with you what I believe. 私自身は映画作りというのは非常に複雑なプロセスで、いろいろ知らなければならないことや、クリアしなければならない問題ってたくさんあるんですけれども、ただ基本的には僕は映画を作る上で自由というものを大事にしてもらいたいということを基本的には思っています。So the filmmaking is a very complicated process, and there are a lot of things we have to learn, and also there are a lot of issues they have to fix and solve in the filmmaking. But beyond all this, basically, fundamentally, it needs a freedom. でもう一つは、僕は日本でも大学の映画教育とか、あるいは子どもに映画を教えるワークショップをやったりとか、そういう意味で映画教育というものに関わっていますけれども、僕は映画を教育するという局面においては、何かを指導するとか何かを教えるっていうふうにそれが教育であるというふうには考えていないんですね。So, I also teach film in the school in Japan, and also I provide the workshop for the kids. But when it comes to education, I don't think that I am actually educating or teaching the film to them. 私は若い映画人や子どもたちに比べて経験があるわけなんですけれども、映画を作った経験が少しあるわけですけれども、クリエーションの世界っていうのは経験があることが必ずしも優れているとは限らないわけですね。So, maybe I have a bit of enriched or the longer experience of filmmaking compared to the young filmmaker or the kid, but I don't believe the more experience actually give better things for the creativity. だから経験っていうのは時にそのクリエーション、クリエイティビティを邪魔してしまうこともあるわけですよね。Sometimes experience hinders the creation or creativity. それから特に今現在っていう問題を考えたときに、いろんな意味で世界が変わってきている、大きく今変化していて、これまでの価値観が通用しないような局面に今僕たちは直面していると思うんですね。And especially currently the world is changing, and many of the existing value what we cherish is challenges. そういう世界に直面した時っていうのは、これまでのやり方というのはもう役に立たない、もう一回新しくやり方を発明していかなければいけない、そういうことがたくさん起きると思うんですね。So in this changing world, this kind of a method to break through with the existing method doesn't work. So that means we have to find a new way and a new approach. だからそういう意味では、これからその新しい世界に足を踏み出していく若い人たちに対して僕が指導するという立場ではないと思ってるんですね。So maybe I'm not in the position to actually give them a guidance or to teach them for the young people who just step into this world. だから僕は彼らに寄り添う、彼らに寄り添って、彼らが勇気を出して進めるように励ます、こういうことができれば僕としてはいいなと思っています。So I'm standing by them and also give them encouragement and root for their steps. And I was wondering, were you also part of the selection process? 私は参加してないです。どういう意図でセレクションしているかっていうことはなんとなく話は聞いていますけれども、僕自身は直接はタッチしてないです。Yes, I just heard that what was the kind of a process of a selection, but I wasn't involved in the selection process. ただ、応募者が年々増えている、人気が出てきていて、このプログラムに今年は503人の中から24人、
が選ばれているんですね。だからかなりの競争率、倍率で選ばれたフェローたちです。So since this program has been really renowned to the people, and every year it's getting more popular, and this year I heard that the total numbers of applicants were 503, and we selected 24 out of 503, and it's getting more competitive. And how long does the whole thing last, the academy? 아카데미 전체 프로그램 기간이 어떻게 되죠? 20 days. 20 days. Last year 18 days, I think. 2 days postponed. And by the end, everyone has to produce a movie, every participant? There's 24 fellows, and that divides the two teams. There's a director, just like that. There's a director, team A, team B. Okay. I will do it. 4 director, 4 photographer, or 4 more clear. producer or something like that. Okay. Thank you. Okay. And how would you describe the level of the participants? 素晴らしいんじゃないか、素晴らしいと思いますね。それぞれフェローといってもですね、かなり自分たちの国で、もうキャリアをスタートさせていろんな活動も始めている子たちなので、かなりモチベーションも高く、それを支える、技術的なレベルや経験というものもある程度もうあるので、彼らの作っているもの自体がすごく、水準も高いと思いました。In general, their levels are quite high, although we call them fellow, but they already actually have experience in the film in their country, and they are very strongly motivated, and also their skills are quite good, and probably this academy give them more chance to refine and repurpose their skills. ただ例えばカザフスタンとかブータンとかシリアとか、カンボジアとかですね、さまざまな国の子たち、できるだけ広範囲な人たちをセレクトしているので、いろんなシチュエーションの人たちがいます。で、国によっては自分の国でオフィシャルに映画教育的な技術的な指導を受けることが難しい、そういう機関がないとか、そういう機会を得ることは難しい人たちもいます。そういう人たちに対しては技術を具体的に指導してくれる非常に有効なプログラムでもあるんじゃないかなと思います。With the Panos Film Academy, the other Asian film the fellows, they came from quite diverse countries like in Kazakhstan, Syria, Bhutan, and Cambodia, and so on. But so their background and their experiences and conditions given in their countries are quite varied. And some of the fellows, they in their country they don't have a kind of specific institutions or the education programs for them to actually learn all the kind of technical skills and things so on. So maybe there's no kind of organization support them, or they couldn't get a chance. So for those who haven't really got this chance to learn in their country, we really have to provide the quite specific techniques, teachings, and. And are there some common problems and common traits that you see among them? 例えばいろいろ様々だと思うんですけれども、例えばシリアの昨日フェローと話していましたが、彼はシリア出身だけれども今インドで、映画を学んでいると、学校で。ただ国に帰ることはできないと、卒業してもね。っていうのは国に帰ると徴兵される、軍隊に行く、そこで、内戦が続いていますから人を殺すっていうことをしなければならなくなる。だからそれは嫌だからもう帰らない。で、国に帰らないでシリアについて外の視点から映画を作っていきたいというふうに言っていました。だからそれは本当に僕たちが普通には想像しがたい、非常に困難なシチュエーション、でいるんだなということを改めて思いました。
I'm sure there are a lot of issues or problems each individual has, but yesterday what I heard from one of the fellow from Syria, currently this fellow is now studying film in India, in the film school in India. But what the fellow told me that even though the fellow finished his or her his work, when he cannot really return to Syria because of the civil war is going on, and he has to go to military. That means he might have to kill someone, and he doesn't want to do that. So he wants to stay outside of Syria and making film from the perspective from outside view. So maybe it's quite difficult to imagine for someone like us, but with this, there are many other issues there. So, 他には例えば国によってはいくつかの国では映画の表現がすごく政府によって規制されているという状態の国もあります。シナリオがチェックされてこれはダメだとかこういう表現してはいけないとかというそういう抑圧の中で若い映画人たちはやっぱり苦しい、自分の自由な表現ができないっていう状況に置かれている子たちもいるわけです。And some country doesn't have a full freedom of expression, and there are some censorship, like the government, they actually go through the script and they do the script check, or that there's a restriction in the screening. So somehow these young filmmakers actually faces this kind of oppressions. だけどそういうフェローたちも例えばこういうこういうアカデミーでいろんな国の人たちと出会って友達になって仲間ができるとですね、自分の国だけではなくてどっか違う国に行って映画を一緒に作るとかですね、もう少しネットワークを利用した活動が可能になってくるんじゃないか、その国にこだわらずですね、そういうことも期待しているのではないかなと思います。So these fellows, they actually meet various people from all different places through the program of BAFA, and they meet and they become friends and they become colleagues. So even though when they return to their country, they not only they are making their film in their country, but also they can work in other countries and meet them. So this actually the academy also provides a network for them to become friends and fellows and a colleague. Mm-hmm. And would you say that it's someone who stands out? If you can say, maybe I will publish after the academy finishes. But 주목이 되는 주목을 끄는 그런 참가자가 있는지. 참가자는 そのような見た目でパッと分かるような才能みたいなものが見た目にすぐ現れるというようなことはないと思いますね。そういうものを僕はあんまり信じないですね。Yeah, I don't actually believe that I can actually really recognize the talent just by the glance. タレントそういう若い才能っていうのはどっかに、発見される宝石みたいにしてそこになんかもともとあって光り輝いているようなものではないわけですよね。So young talent can be kind of a hidden gem. So it could be kind of from discovered from somewhere unexpectedly. 特に映画っていうのはたった一人で作るものではないですね。Because the filmmaking is not just done by just one person. 一人なんかすごい監督がいたらすごい映画が常にできるかって言うとそんなことはないわけですよ。Like the one great genius can make the horror films amazingly. まあジャーナリストはそう思いたいんですけど。Yeah, maybe some the journalists would like to believe in that way. レオスカラックスとかサムシングライク。でも映画っていうのはそういうものでは本当はないんですよね。So it's not, or it doesn't really work in that way in the filmmaking. 人とのリレーションシップとか人との関係の中で育っていくもので。Film is made in the relationship building. だからこういう出会いっていうのはとても彼らにとって貴重なんではないかなと思います。Like this network and relationship they actually build in this program is really significant and meaningful. And what would you consider being a success for them, for the students, both for the specific program and for them in the future? 그러면 이 프로그램에 참가하는 사람들의 어떤 성공의 어떤 요소는 무엇이고 앞으로 이제 미래에 어떻게 되게 될 것인지. Can you just tell me one more time about the question? What would you consider him a successful result for them, both the academy and in their future careers? 그러면 이 아카데미와 또 이제 이 펠로우들에게
어떤 것이 이제 이 프로그램 했을 때 아주 성과다, 성공이다라고 볼 수 있을까요? 例えば今年の釜山映画祭のプログラムの中に18本の卒業生の作品が入っていますすでにという形で、アカデミーを卒業した子たちが作って、そしてまたその映画祭に帰ってくるということがもうすでに起きているわけですね。これは本当に素晴らしい循環だと思います。So as you know, this year, 18 films are directed by the fellows or alumni of Asian Film Academy. So this is amazing cycle. They actually went to graduate from this academy and they return with their works to this festival. なのですでにもうある意味で成功しているのではないでしょうか。This academy has been successful in this sense. Okay. And to move a bit beyond the academy, I wanted to ask what is your opinion about the Japanese movie industry at the moment? Do you Japanese mean Asian film industry? Japanese? Japanese. Japanese. 일본 영화 산업에 대해서 어떻게 생각하시는지 지금? これ話すと1時間ぐらいかかりますけどいいですか。이 얘기는 1시간쯤 걸릴 것 같아요. Yeah, I need another hour for that. 非常に大きな問題を抱えています。韓国に比べるとですね、はるかに遅れているというのが僕の印象です。We have a huge problem. Yeah, and also we think that compared to Korea, we're quite left behind. ご存知かもしれませんけど、例えば日本の映画は毎年、600本近く作られています。Just give you the statistics in Japan. Every year, we produce about 600 films. 600? Yes. Okay. Okay. I thought 300, but the 600. That's Bollywood numbers. しかしその興行収入のほとんどは上位10本のアニメーションが稼ぎ出しているわけです。Right, but the most of actually the revenue of the Japanese film actually comes from the top 10 in the box office, but mainly animation. で若い映画作家たちがたくさん映画を作りますが、しかしその映画がちゃんと資金を回収して次の映画につなげていくっていうサイクルを維持できている作品はほとんどないわけです。So young filmmakers make their film, but it's hard to get the return of investment to be able to make the next film. で業界全体を未来に向けてより良くしていくためのシステムみたいなものを持っていません、日本は。And also, Japan doesn't have a solid system to be able to be more sustainable for the future, and there has not been improvement. なので僕は是枝監督、それから、今年いる西川美和監督とかですね、あと深田晃司監督とか、そういう、日本の7人ぐらいの監督でグループを作りました。そして、アクション・フォー・シネマっていう名前ですけれども、それで、日本の映画業界を構造的に、より良くしていくためにアクションを、始めたんですね。So, along with the fellow filmmakers like Orehida Hirokazu or Nishikawa Iyo and Fukada Koji, the 7 filmmakers actually made a group with the name of Action for Cinema, and we actually aim to act for the improvements of our Japanese film industry and also structural improvement. だけどそこで我々が主張していることは、例えば韓国にはコフィックという団体がある、フランスには CNC という団体があります。 CNC ですね。でこれらはもう業界の中で収益を含めて資金を循環させて、でいろんな支援に回していく。だから入場料から何%かを徴収して、そのお金を他のサポートに回していくっていう循環を作り出しているわけですね。でこういうことをやりましょうよっていうことを日本のメジャースタジオとか、あるいは国の機関とかに対してちょっと働きかけを今やっているところです。
So what we claim is that we need to have a kind of film council like a CNC in France or the COFIC in Korea. That means like this kind of organization institutions receive the sum of the money from the revenue from the box office hit films, and then this money can actually recycle to support the filmmaking for the next spend. So like for example, if we pay for the ticket and some of the percent actually goes to this kind of a film council, then this money can be used for the seed money for the future for the filmmaking. So that's what we've been trying to do and discussing with the major studio and the production, major studios and the government authority. まあこれは海外のメディアが積極的にアナウンスしてくれると嬉しいんですけれども、なので私たちは日本のメジャースタジオに対して例えば興行収入の 1% を使ってそういうことをやりませんかということを2年間言ってきたわけですけれども、全くそれは実現していません。It would be great if the kind of foreign media, overseas media can actually spread about this kind of information. So we've been actually claiming and discussing about for the past 2 years. What we've been claiming is like 1% of the total revenue comes out from the hit films from the major studio can return to the fund for the film. 国から、 But it has not been achieved. Okay. 国からの支援っていうのも、あることはあるんですが、例えば国家予算に対する文化予算の割合、これを比較したときにですね、韓国の9分の1です、日本はね。So, there is a support from the government, but when you see the budget allocations for the culture from the ministry, I think total amount of the budget is only 1/9 of the Korean government. 3분 남았습니다. 3분 쓰시면 마무리하시죠. Okay, one last question then I guess. Future projects, are you going to direct another film in the future? My project? Yeah. I hope so. I'm thinking about, but I need time. So maybe. Okay. You have not given up yet on filmmaking. I hope so. Okay. Okay. Great. I guess that's it. Thank you very much for your time. Thank you.